Ka dam loh tungin mi tampi in hong it mahmah ahih man ngawh hau mahmah hi. Mualbem pan cina ka hih manin ah, Laipiante i saibawt susia hi a ci mawkmawk i om hi. Susia lo lua kisan tungin a ka tun nitak Korintu nihna lian 6 a neu 2 bulphuh in hun zangin ciah kikin ka lum uh ah zingsangte ka gilna ta hi. Vak man lo hi. Mi saibawt zong susia dihdih zen lo hi. Tua susia dinga pai zong hi lo hi. Upmawh lian 1 a neu 1 vive tawh kimawhsak hi. Pawlkhat in gamlai khawk a sep loh man hi, Tahan a sep man hi. Pasian gam pen gamlai bek hi zenzen lo hi. Topa Jesu zong a suahna Bethlehem, a khankhiatna Nazareth, Pasian nasepna Jerusalem, a sihna Kalvari mual hi lo maw? Suahna mun a khang lo, khanna mun a sem lo, sepna mun a si lo hi Jesu. Gamlai a suakpa Tedim a khang ing a, Tedim panin ah Lai Siangtho sang kai in ah Kawlpi a sem. I sih nading kithei nai lo. No zong tua bangmah na suahna mun a khang lo, na khanna mun a na sem lo. Tua bang vive kihi in, Topa sung kol a na sem. A zaina penpen a sem. Koici leh zai pen ding ci, Jerusalem a na sem a, Bethlehem khua a khua tektek le Nazareth a khanna sem tuan lo. A ngaihsutna kibang lo ci ni. Pawlkhat bangin crusade bawl in ah, Sia Thawng No in ah, Kha Siangtho a nial manin ah Kawlnuai siah zaw hi, halleluiah ci se. A dangten amen ci. No zong Kha Siangtho na nial le Sia Thawng No bangin ah, na Kawlnuai siah zaw ding hi ci phial maw? Tua cihna hanga piangthak a om le kei pen Pasian mizatpa hi ding hi. Kei paulapa min Pasian up lawi le kei pen Pasian i letnet ama khutzat khat hi mawk lo ding ka hiam? Ute naute, ka mawhna hanga cina hi leng ka natna khat vei bek na in ka um ki. Tuni dong a na om lo hi kei a pen. Dam loh natna hi, nat loh natna hi kei a, na lo hi tuni dong. Na ka ci om lo, la dam se lo, la na se lo. Kisialhna hi lo in ah kei zong cidam leng no mah bang Malaysia khong tung kha mai thei ding hi. Tunung tung loin kisialhna lo ka laibu a ta pen a bumal in a tul teng nih le langval bang kihawm khin kha ding. A bu nam in a nam za le nam 20 nam 30 val bang kihawm khin hi. Kei ka si zongin ah ka laibu si khol lo kha ding. Paul uh thong a kiatkiat manin ah thuciam thak piang a, Judson thong a kiat manin ah Kawl Lai Siangtho le Kawl Lai Dictionary nam nih piang hi. Sia Thawng No a dam loh manin Zomite laibu tampi a neih lawh hi a, dam leng kei zong lai uk lo khol lo kha ding hi. Tua ahih manin a bangbang hi ta leh tuni en a khiatna thei lo hi a. Pasian sangin ei pen a phi a taya tu ci sem pahpah mawkin a thukhen mang sem in ah, a ei ngaihsutna bang zong na hi khol lo kha mai ding hi. Ka cinat lai-in ah khat in hong ve hi. Sia Thawng No na dam loh zawh kum bangzah? Kum 1 cing dih ta. E, Lai Siangtho kum 38 cina min 37 in sam lai ing ci zen ai. Aw, nang zong kha nih bek na sin pak dih ve leh cih ding lah a samsia suah dih ci sam lo. Tua bang nat vehte i lungsim a maw, kisang siam khol lo vai ve. Khat in hong veh leh lo ka la Sia Thawng No. Jesu in nang damsak zo, Kalvari mual ah a zo zo hi ci-a, nang mawhna khempeuh na natna teng a man zo a dam zo hi. Tua na dam lohna pen Satan in miatman hong bulhsak in ah a dam lo vang mutsak hi. Mawtaw tawh i pai ciangin a singkung a tai tawh kibang a, a singkung a tai hi lo-in a mawtaw tai hi zaw hi. Nang pen a dam lo vang mutsak in ah, nang a dam lua hi teh ci cian, teihpan dan ang gen in ah. Hi lo kei napi in ei bel na dam tuan lo hi ve. Tua bang nat veh nam khawng pen sang in ah Doctor Bernard Luai Hre in hong ve hi. Sia aw, na nat dan ka lungngaih ciangin ah ngaihsut haksa mahmah ing. Nipi kal khat ka sung a pai bek zong si nuam ka hih teh, hih zah a na thuak siam pen lamdang sa ing, ci hi. Dena a dangte sang tuate pawlpi tha ngah zaw mawk ka hi ve. Bangbang hi taleh kei natna tungah kilaphi thei lo, ken zong thei lo. Kaya kansian in zong thei lo, Topa deihna bel om lo kenteh, om inteh. A ihmut kala piang hi kei, a lusuk kala piang hi kei, a vak kala piang hi kei. Ama lengga huanah na ka sep tektek ka si zonginah mualbema tentan pia dia pai hingin sumbawl hi lo hi. Vokno zuak hi lo hi. Gamlaka cimbeng khawng zuaka a vak mawkmawk hi dek lo. Tentan pia dia pai kaih maninah ka si zongin pen aw a lengga huana si a kici ngam dih hi. Tua hi napin mi tampi sehna le upmawh le kei-a le Pasian a kibang khol lo kha mai thei ding. Bangbang hi taleh i nuntakna sungah Pasian in geelna tampi tak nei a, ama ngaihsutna le ei ngaihsutna kibang lo hi cih i tel ding tua pen thupi mahmah hi. Eima upmawhna tawh mi va sehsa cin haksatna tuate tua hang ahi ve, tua hang ahi ve ci-in, nopna tuate tua hang ahi ve, tua hang i va cih ziauziau zong Pasian i cih hi khol lo deh manna zong lauhuai thei. Topa Lazarus cina inah om hi. Mary Martha tenah Topa Jesu ko inah, Topa aw, na itpa cina hi ci. Topa Jesu inah hih natna in sih nading natna hi lo a, Pasian minthan nading le Pasian Tapa minthanna kilat nading hi ci-inah Johan 11 a neu 4na sungah ci. Hih natna in mawhna hang hi ci lo hi. Pasian minthan nading, Pasian Tapa minthanna kilat nading hi ci. Leitung bup WCC, World Christian Council, Health Department ciamah i thana director pa pen MBBS PhD ong inah, siavuan la hi, PhD la ong inah, khut nih nei lo hi. A khepi ka tawh an ne in, a khepi ka tawh lai at a, tua tawh puan khep in, tua tawh amah khualzin hi. Ka dam lohna pen no hong simmawh nading zong hi kei, kei maizum nading zong hi kei, Pasian minthan nading hi ci vilvel zin hi. Leitung bupa scientist minthang penpen, tenchia lamah minthang pen kua hi ta? Zan deuh a si. Tua na theih loh pen huai ve maw? Stephen Hawking hi na. Leitung bupa scientist tenchia lamah minthang penpen hi. A ngawng nuaisiah si inah, a ngawng kawi liuleu inah, hih bangman wheelchair tungah tu inah tua tawh leitung bupah tenchia khempeuh a bawl, a puah, a pil pen scientist minthang pen hi mawk hi. Ute naute, tuni inah Lazarus cinatna in Topa Jesu inah sih nading natna hi lo hi, Pasian minthan nading natna hi ci hi. Hi maw hi lo en ni. Lazarus cina, Mary Martha ten Topa Jesu ko, pai tuan lo. Si, pai tuan lo. A kivui zawh ni li ni teh Jesu va pai. Zekai mahmah a va pai ahi ve. Ei bang hi leng a hun a pha ta lang pai lo, sap cianga lang pai lo, sih khit nunga bang hih dangdang na ua ci huai mahmah hi ve. Topa Jesu'n ngimna nei hi. Judah miten mi a sih cianginah ni thum sung pen a kha in ompih in, tua ciang zong thokik thei hi ci-a amau um ahih cianga ni thum a cin ma-inah Jesu pai-inah thosak hileh Judah mite ngeina bang a tho thei ding mah hi ci-in amau um a ngaihsun dih lel ahi ve. A hang ni thum valin ni li cianga uihta namtui nawn lo a han sungah a lup ciangin Topa Jesu inah, Mary Martha aw, keiman nuntakna le thawhkikna ka hi. Kei hong um mite na siangin thokik ding hi ci-inah a cihteh Mary Martha te um lo hi. Topa hi mah, ni tawp ni takteh thokik ding ci-in bel um ung. Ni tawp ni kei ve aw, tun tho dih ve, Lazarus, Lazarus, hong thokik lian in ah, a puan kihenna teng phel un ci-in, Johan lian 11 sung en lehang, Lazarus thokik lian ci hi. Topa Jesu in Johan 11:25, kei in thawhkikna le nuntakna hi ing a cih pen, Lazarus a piah lian, lak lian in ah a minthanna kilangsak hi. A cinat lai in hih cinatna in Pasian minthanna ding hi. Pasian minthanna le Lazarus cinatna in ah Pasian minthanna ding le Pasian Tapa minthanna kilatna a cih pen a man hi mawk hi. Jesu nuntakna, hinkikna, thawhkikna ahihna, a nuntak sungah misi thum thosak a, tua lakah Lazarus pasal amah bek thosak hi. A cinat lai-ah a kampau man hiam, man lo hiam? Man lian hi. Tua manin ah Pasian ahih kei leh Jesu in geelna, ngaihsutna nei a, ei a sangah a sang zaw pekpek i muh bat loin ah Topa geelna om tawntung hi cih pen, nambat khatna ah Pasian tawh i geelna kikim peuhmah lo hi cih i tel photphot ding deih ing.